E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka kera lafi baši postiba. So vakerela i Biblija baši post? Mora te vakerav prvo na prvo deka ki Biblija o Devel na dela amen direktno upatstvo baši postiba. Nane zakonja baši adava, sar te postina, ili soske, ili koga. Asavko nešto nane. But puti spomninela postiba, ama poviše samo sar primera. Dikhaja, na primer, so kerge, sar kerge. Hem ponekogaš vakerela amenge so te na kera. Ama sepak šaj but bukja te sikljova taro akala primera, hem ka dikha ko krajo deka postiba tano nešto so amen da, avdive da, šaj te kera, hem ponekogaš potrebno te kera. So značinela te postine? Adava značinela, sprema i Biblija, te čhinave nešto so tu obično haja ili pijeja ili kereja sekova dive. Privremeno te čhinave adava. O muslimanja, na primer, koga postinena, na hana hem na pijena ništo diveske, a rakjate slobodno hana pijena. Ama adava i samo jekh vrsta postiba, so nane nigde ki Biblija. Znači, isi javera da varijantija, sprema i Biblija. Šaj na haja ništo jekh vreme, a pijeja pani. Šaj jekh vreme na haja hem na pijeja ništo, ama samo kratko vreme, na celo dive. Ili poviše taro jekh dive, na primer, celo dive hem celo rat, na haja, na pijeja. Isi nekoj koj jekh vreme hana samo zelenčuk, hem pijena samo pani. Šaj jekh vreme nae te pije kafa, a javer sa haja, sa pijeja. Ili čak javere bukjencar. Na primer, šaj jekh kurko te na dikhe televizija, ili nae te khuve ko Facebook. Tu faktički postineja tari televizija ili Facebook. Mangava te vakerav, isi razna varijantija, nane samo jekh način, amende sprema i Biblija. Sar so phengjum, nane pravila baši akava ki Biblija. Mora te roda o Devel te vodinel amen ko akava. Dobro, so primera isi ki Biblija? Isi jekh primeri taro Mojsej, prvo na prvo, ko Izlez, 34-to glava, 28-to stiho. Neli, o Mojsej sine ki gora e Devleja zaedno, pišinela agjaar. И остана Мојсеј таму пред Господ 40 дена и 40 ноќи, не јадејќи леб и не пиејќи вода. Znači, o Mojsej sine ki planina e Devleja 40 dive, 40 rakja. Hem celo vreme na halja, hem na pilja ništo. Znači, ni dive, ni rat. Akava i, phralalen, phenjalen, akava i jekh baro čudo taro Devel. Akava nane amenge primeri so trebela normalno amen te kera. Soske o doktorja vakerena deka jekh manuš šaj 40 dive te na hal ništo, hem nae te ovel leske šteta. Palo 40 dive počminela šteta. Opasno i poviše taro 40 dive te na ha. Ama dži ko 40, okej, nae problemi. Ama bizo te pije, šaj samo trin dive te živine. Poviše vreme ako na pije ništo ka mere. Znači, akava so dikhaja akate ko Izlez sprema, bašo Mojsej, akava i baro čudo taro Devel. Nane amenge sar primer baši te postina. Javer primer so isi ki Biblija. Isi o Daniel, ko lil Daniel, 10-to glava, 2-to hem 3-to stiho. Во тие дни јас, Даниил, тагував цели три седмици. Богата храна не јадев, месо и вино не влезе во устата моја, и не се мачкав со масла, додека не завршија трите седмици. Znači, but tugujnela ine baši jekh videnie so dikhlja. Hem pišinela deka trin kurke na halja ni mas, ni barvali hrana, hem na pijela mol. Znači, najverojatno zelenčuk, ovoše, hem samo pani. Hem na koristingja ulje, sar so obično koristinena ine sar te osvežinen pe. Znači, adava i Daniel, ko Purano Zavet. Panda jekh primer isi amen taro Isus, Koga ov sine ki pustina, te ovel iskušimo taro beng. Ko Matej 4-to glava, 2-to stiho, pišinela agjaar. I otkako posteše 40 dni i 40 noki, najposle ogladne. Znači, ov postinela sine 40 dive, 40 rakja, hem ko krajo bokhalo sine. Me verujnava, phralalen, phenjalen, deka o Isus na halja ništo 40 dive, hem 40 rakja, znači, voopšto na halja ništo, ama verujnava deka pijela ine pani celo vreme, za da te na merel, neli, so phengjem taro doktora. Znači, dikh so vakerela akate, ko krajo ov bokhalilo. Na pišinela deka žedno sine, deka mangla te pijel, samo bokhalilo. Znači, medicinski akava i normalno, šaj jekh manuš te na hal 40 dive, hem te na ovel leske ništo, ama mora te pijel. O Isus sine manuš sar amen. Znači, isi amen šužo primeri akate taro Isus. E akana, mora te pučha amen, soske te postina? Dobro, ka dikha akana nekobor primera tari Biblija, ama šaj voopšto, akana ko početok te vakera deka amen postinaja za da te fokusirina pošukar ko Devel. Te dikha leste, a na amende, a na ko amare problemija. Ko postiba priznajnaja deka ov i najvažno, deka samo ov šaj te kerel nešto, samo ov šaj te pomožinel, te spasinel, deka amen našti ništo te kera, hem siem celosno zavisna lestar. Znači, koga postinaja, sikavaja poniznost e Devleske. Isto agjaar koga postinaja, amen vakeraja amare teloske, hem amare telesna strastenge, na, tu na sian mo šefi, me šunava e Devle, me na šunava tut. Akana te dikha nekobor primera tari Biblija. Ko Neemija, ko lil Neemija, 1-vo glava, 4-to stiho. Akana o Neemija sine Izraelco, živinela ine ki Persija. Palo adava vreme koga ale o Vaviloncija te napadinen Izraele, hem, neli, ingarge bute dženen ko Vavilon, ki Persija, o Neemija sine jekh taro akala Izraelcija, ov ačhilo ki Persija hem služinela sine e caroske ote. Ov šungja jekh dive deka o bukja na ine šukar ko Jerusalim, ko Izrael. Nane but dur, deka o narodo ote so ačhola, o javera o Izraelcija so ačhona, but cidena, but i pharo lenge, hem deka o zidija so opkružinena ine i dis Jerusalim, deka uništime sine. Hem but pharo sine leske te šunel agjaar, hem agjaar vakergja. Кога ги чув тие зборови, седнав и заплакав и бев нажален неколку дена. Постев и се молив пред Бога Небесен. Znači, but tužno sine, hem postinela ine, hem molinela pe sine. Hem ko kraj o Devel šungja leskere molitve, dikhlja o postiba leskoro, hem kergja čudo. O Devel bičhagja le e Neemija ko Jerusalim te pomožinel len, hem te vodinel len ote ko Izrael, hem te gradinel o zidija. Znači, bari buti kergja preku Neemija, zbog leskere molitve hem o post leskoro. E akana ko Joil, ko prorok Joil, ko leskoro lil, 2-to glava, 12-to stiho, o Devel vakerela Izraelconge so trebela te keren baši adava so prastana palo idolja, hem so živinena ko baro grevo. O Devel vakergja lenge agjaar: Но и уште сега, вели Господ, вратете се кај мене од се срце со пост, плач и ридање. Znači, iranen tumen mange sa taro srce postibaja hem rojbaja. Pa posle o Devel vetingja deka ako kerena agjaar, ov šaj te oprostinel, te blagoslovinel. Akana panda jekh primeri ko Jona, ko prorok Jona, trito glava, pišinela so ulo ki Ninevija. Neli, o Devel bičhagja e Jona te propovedinel lenge baši lengere grevija, ko krajo o Jona gelo, poslušno sine ko krajo, hem so kerge o narodo tari Ninevija. Agjaar pišinela. И поверуваа Ниневјаните во Бога, прогласија пост и се облекоа во вреќи, мало и големо. Таа проповед дојде и до царот на Ниневија. И тој стана од престолот свој, ја соблече царската облека, се облече во вреќиште и седна во пепел. Neli, sikavela poniznost angla ko Devel. Па заповеда да се прогласи и да се каже во Ниневија од името на царот и од неговите големци: ни луѓето, ни добитокот, ни воловите, ниту овците да не јадат ништо и да не одат на пасење и да не пијат. И луѓето и добитокот да бидат покриени со вреќишта и силно да извикуваат кон Господ. Секој да се откаже од својот лош пат и од неправдите што ги вршел. Кој знае, можеби Бог ќе се смилостиви и ќе го отфрли од нас својот разгорен гнев, и така да не загинеме. И ги виде Бог нивните дела, дека тие се одвратија од својот лош пат, па се сожали по однос на злото, за кое беше рекол дека ќе го нафрли врз нив, и не го нафрли. Znači, phralalen, phenjalen, pokajnge pe, postea, urage pe ko vreća, adava sikavela bari poniznost angla ko Devel, ko adava vreme. Hem o Devel dikhlja so kerge, na samo post, nego deka ačhile te keren bilačhipe. Hem ov na kazningja len sar so phengja deka ka ovel. Sine le milost sprema lenge. Znači, so dikhlem ko akala primera taro Purano zavet? Postinena koga isi tuga, koga isi bari potreba, hem koga mora te pokajnen pe baši nešto. Neli, vakergjem deka koga postinaja, amen mangaja te dikha poviše ko Devel, a na amenge. Pa sikavaja kozom siem zavisna taro Devel, hem kozom siem ponizna angli leste. E akana te dikha ko Nevo zavet, so primera isi, već kergjem lafi baši Isuseskoro postiba ki pustina, i isi panda jekh interesno lafi taro Isus ko Matej, 9-to glava, 14 hem 15. Ko romano prevod te čitina. Togaš e Jovaneskere učenikja ale ki leste hem vakerge: Soske amen hem o fariseja postinaja but, a tle učenikja na postinena? A o Isus vakergja lenge: Šaj li o henamika te žalinen, džikote tano o džamutro lencar? Ama ka aven dive, koga ka lel pes lendar e džamutre, hem togaš ka postinen. Znači, Isuseskere učenikja na postinena sine, sa džikote o Isus, neli, o džamutro, sine lencar. Soske radosna tane. Isi len, o Isus tano lencar, neli? Ama koga ka džal peske o džamutro, pišinela, togaš ka postinen. Znači, sprema akava stiho, amen da avdive šaj te postina, hem trebela te postina. Isi panda jekh lafi baši post taro Isus. Interesno akava. Ko Matej 17-to glava, 21-to stiho, koga o učenikja mangle te palden jekh demoni taro jekh čhavo. Našti sine, na uspenge. Mora sine o Isus te avel te kerel adava. Pa posle pučle le Isuse: Soske našti sine amen te palda le? Ov phengja: Soske nae tumen vera. Pa posle vakergja: Akaja vrsta na iklola osven preku molitva hem postiba. Adalea mangla te vakerel deka koga isi tut jekh but pharo problemi, bez razlika dali demoni, dali nešto javer, na primer, isi akate jekh jako demoni, tu mora te ove spremno adaleske. A sar te ove spremno? preku redovno molitva hem postiba. Na deka ko momenti mora te moline tut hem te postine. Našti ko adava momenti te postine, neli, trebela vreme adaleske. Adava nane logično. Nego o Isus mangela te vakerel deka tu ako živine agjaar, redovno sian ko molitve, ko post, adava i prvo hem najvažno, neli, molitva, pa posle post. Togaš šaj te palde, šaj te kere so trebela te kere, ka ove spremno. E akana te dikha ko Dela apostolski, isi duj šuže primera, so kerena ine i crkva ko početak. Ko Dela apostolski 13-to glava, 2-to hem 3-to stiho. Еднаш кога му служеа на Господ и постеа, Духот Свети рече: „Одвојте ми ги Варнава и Савле за дело за кое ги повикав.“ Тогаш тие, откако постеа и се молеа, положија раце над нив и ги пуштија. Znači, o vernikija služinena ine, pokloninena pe sine e Devleske, hem postinena sine. Hem togaš o Duh Sveti phengja lenge: E Varnava hem e Savle, znači e Pavle, o javera nav leskoro, te oddelinen len baši i posebno buti so o Devel dengja len te keren. Pa posle koga bičhage len, pale molingje pe hem postinena ine. Znači, postinena ine, adava sine lenge nešto but normalno, te šaj te dikhen pošukar ko Devel, šaj pošukar te šunen leskoro glaso, normalno sine, obično nešto sine lenge. Isto dikhaja ko Dela apostolski 14-to glava, hem 23-to stiho. И кога им определија старешини во одделните цркви, се помолија со пост и му ги предадоа на Господа, во кого поверувале. Znači, palem akate o apostolje čhige starešine ko disave crkve, hem predangje len e Devleske ko vasta molitvaja hem postibaja. E akana, phralalen, phenjalen, mora isto agjaar te kera lafi hari baši postiba so nane šukar, postiba so nane ugodno e Devleske. Sar so phengjem, o postiba trebela te fokusirinel amen poviše ko Devel. Amen te ova ponizna angli leste, hem zavisna olestar. Nane o posti nešto so keraja sar šužo delo za da te zaradina nešto taro Devel. Asavki misla tani poviše muslimansko, nane tari Biblija. Ne mora o Devel te del amen nagrada nešto. Oja, preku post šaj te sikava e Devleske deka ponizna siem, hem deka ozbilna siem baši nešto, deka rodaja pomoš lestar, ama nane deka amen preku amaro postibe keraja le silaja e Devle nešto te kerel. Na džanava dali svatinena ma. Plus, akava da šaj te vakerav, našti tu te komandine e Devle baši o rezultati taro to postiba. Akana lava mandar primer, me negde 13 berš angleder postinava ine po dugačko vreme, hem ko početok me mangljum te postinav zbog mo čhavo. Sine le disave čudno problemija so mangljum o Devel te cidel lestar akala problemija. Ama o Devel na kergja adava odma, nego počmingja mande te kerel buti. Ov sikagja mange o grevo so sine mande, so trebela ine te pokajnav man baši asavke bukja. Hem počmingja te očistinel ma man. Hem ko krajo, ko adava periodi so postinava ine, me sijum sine sar ko jekh način nevo manuš. Pa posle šaj sine but bukja poviše te kerel mansar, soske veke očistingja man taro disave grevija preku adava post, hem preku molitva. Pa posle disavo vreme, slava e Devleske, ov isto agjaar kergja čudo me čhavea, hem cidingja lestar o problemija so sine le. Mangava te vakerav akana, but i šukar te postina. O Devel šaj te meninel to životo skroz preku postiba, ama našti te komandina le, Našti te vakera: Devla, tu de ma akava, ko akava način, me sar so mangava. Na, nego ov sar ka mangel, ov ka kerel buti tute. Isto agjaar, ako isi tut problemi nešto hem mange te postine, hem te rode e Devle, ma te dikhe previše ko problemi. Ov na mangela tu te postine, a celo vreme dikhea samo ko problemi, hem isi tu bari griža bašo problemi, hem žalinea tut. Na, nego preku post trebela te dikhe poviše ko Devel, te slavine le, te blagodarine leske. Znači, te fokusirine ko Devel. Javer so mora te pazina. Ko Matej 6-to glava, 16-to stiho dži ko 18-to stiho. O Isus phengja, ko romano prevod: A koga postinena, ma oven mazumi sar o licemera, soske ola kerena mazumi plo muj, za da te dikhen len o manuša deka postinena. Čače vakerava tumenge, isi len pli nagrada. A tu, koga postinea, mak tlo šero, hem thov tlo muj, za da te na dikhen tut o manuša deka postinea. Ama tlo dat koj tano ko tajnost, hem tlo dat koj dikhela ko tajnost, ka nagradinel tut javno. Znači, ma te postina za da te dikhen amen, hem te falinen amen o manuša. Na deka ako nekoj džanela deka tu postinea, deka sa e džabe, deka našagjan ti nagrada. Na, soske ponekogaš mora nekoj te džanel, neli, na primer ti romni ili to rom, ka džanel za da te na del tut te ha, ili šaj ka mangen zaedno te postinen, adava i but šukar. Nego problemi, akate so vakerela o Isus, tano koga nekoj postinela za da te falinen le. Adava vakerela o Isus. Adava nane šukar. Isi javer stiho, nešto taro Isus, ko Luka, 18-to glava, akate isi jekh parabola so vakergja o Isus, baši duj manuša koj molinena pe. Jekh farisej, so dikhjola sar šužo, pravedno, religiozno manuš, ov vakerela agjaar: Devla, blagodarinava tuke so me na sijum bilačho sar o javera manuša, hem deka postinava duj puti ko kurko, dava desetok. Znači, ov molinela pe, ama hari isi le gordost, neli, ko baro tano. Pa sine javer manuš, cariniko, a ov vakergja samo: Devla, ov milostivo sprema mande, soske grešniko sijum. O Isus phengja deka adava manuš, o dujto, sine opravdimo, a o prvo na, soske sine le gordost, neli, ov postinela ine duj puti ko kurko, ama e Devleske ko jakha na ine vredno ništo, soske leskoro srce na ine šukar, na mangla te ponizinel pe angla ko Devel. E akana, phralalen, phenjalen, ko krajo isi disave but šuže stihija ko Isaija, 58-to glava, kaj so o Izraelcija pučena e Devle. Pučena agjaar: Devla, soske amen postinaja, a tu na dikhea, tu na kerea ništo? A o Devel odgovorinela lenge: Soske tumen, koga postinena, kerena sa so mangena, maltretirinena tumare rabotnikon, košena pe, kavge isi maškar tumende. Našti istovremeno te postinen, hem asavke bukja te keren. Pa očekujnea deka me ka šunav tumen. Našti. Mange, phengja o Devel, o najšužo post tano te pomožine e narodon, te pomožine e čorolen, te de hrana, šeja, kaske potrebno, te primine len ko kher, ednostavno te sikave mangipe. Togaš, phengja o Devel, me ka prastav te pomožinav tut, te iscelinav tut, ka prastav. Znači, phralalen, phenjalen, na deka postiba nane važno, but i važno, ama najvažno i amaro srce, hem sar živinaja. Ako postinaja soske mangaja nešto taro Devel, ama keraja bilačhipe, nane, adava na vredinela ništo. E akana, phralalen, phenjalen, mangava te ohrabrinav tumen te postinen. Šaj isi tut posebno potreba. Ili šaj isi tut grevo so mange te frde tutar. Ili šaj mange pošukar te pendžare e Devle. I ov te pomožinel tut ko nešto. Ili, neli, isi but pričine. Važno i te fokusirine ko Devel, hem ov ka blagoslovinel tut, ov ka kerel buti. Sar so phengjem, nane samo jekh način, isi poviše varijantija ko postiba. Šaj te počmine nešto tikno te kere. Na primer, avdive mesto te hav mo ručko, ka phandav man ki soba te molinav man, hem te čitinav o slovo. Pa javer puti šaj hari poviše te kere, te postine. Neli, sar ka vodinel tut o Devel. Na phenava deka lesno ka ovel akava, phralalen, phenjalen. Tu mora te ovel tut hari disciplina, te vakere te teloske na, kjutin. E akana nekoj vakerena postin kozom šaj te izdržine. Ama nae baš agjaar, nego koga to telo vikinela tut, hem ka vikinel tut, sigurno. Tu trebela te vakere na, na šunava tut. Neli, te teloske te vakere. Znači, tu sian o šefi, a na to telo. Tu mange te šune e Devle, a na te šune to telo. Ko početok nae te ovel lesno, pogotovo ako pušinea cigare ili but kafa pijea. Ako agjaar, me bi vakerava te muke prvo o cigare, hem hari po hari te namaluine kozom kafa pijea, po pohari kafe te pije, te šaj polesno te postine. Hem pošukar i baši to sastipe. Ama sepak šaj kratko vreme te postine, na vakerava deka našti postinea. Adava i, phralalen, phenjalen, šukar i te počminen te postinen hari po hari, ako šaj adava te kere javere phralencar hem phenencar, panda pošukar i, me mislinava, te postina zaedno, hem te roda e Devle zaedno sar so kerena ine ko Dela apostolski, neli? O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.